Kulandira kunomvera pano ndi Panyasa Voice Box timabwera pano pereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti topereka maganizo awo pa nkhani zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tafuna tibweretsereni mawu a Kenneth Chitatata Msonda, iwowa ndi mkulu wa bungwe la The Think Tank, ndipo lero akulankhula kuti ayi aliyense olimbana ndi mtsogoleri wa dziko lino Thomas Makathe Chakwera akulimbana ndi mulungu, akuti chisomo chimene mulungu anayika pa Chakwera ndi chisomo cha mtengo wapatali. Chifukwa mukuona kuti opposition ayambapo kumenyana okhaokha, UTM kuponya miyala ku DPP komanso DPP kuponya miyala ku UTM, kuti nkhondo imene Achakwera kumenya siyomenya ya munthu koma ndi mulungu amene akumenyera nkhondo, ndipo 2025 uno adutsa opandanso alliance. Kumeneko ndikulankhula kwa Kenneth Chitatata Msonda pompano pa Nyasa Voice Box, ndipo timatakamaliza mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Comrades, ndikuti nimngopanga vyeni kuti mene imveke bwinobwino. Mulungu wa Abrahamu, mulungu wa Yakobo, mulungu wa Isaac, amene fuko la Malawi limapembeza, amene State President wa dziko lino la Malawi, His Excellency Reverend Dr. Lazarus Makathe Chakwera amapembeza, amene ife atsogoleri onse achipani chathu cha MCP timapembeza, amene onse amene amakhulupirira kuti kunja kuno kuli mulungu amapembeza, ndi mulungu amene akutimenyera nkhondo ife achipani cha MCP kuti chisankho cha September 16 a president athu azaduse komanso ma MP athu ambiri azaduse. Chimpwirikiti chimene chikuchitika kwa anzathu osusa boma mosogozedwa ndi chipani chakale cholamula cha DPP si chimpwirikiti wamba, si chisokonezo wamba. Ichi ndi chisokonezo chofanana ndi chimene chidachitika pa Nsanja ya Babulo. Nkhondoyi ngati mukuyionesesa sopano yatembenuka, silinso opposition DPP kutsogolera tizipani tonse tabanja tambrifikesi kufuna kuthana ndi Chakwera kapena ndi MCP. Ayi, nkhondo isone yatembenuka, ili pakati pa DPP a Professor Peter Mutharika kuthana ndi UTM Dr. Daliso Kabambe. Ife tili chete taonani zimene zikuyankhulidwa sopano m'misonkhano pano. A DPP adzuka kumunenanso Kabambe kuti Kabambe saziwa za economy. Kabambe amanamanza mafigala nkonana mmanga. Kabambe a international community samkhulupiriranso, a World Bank samkhulupirira, IMF samamkhulupirira, saziwa ntchito, sangachite chilichonse chothandiza dziko lino kuti economy isinthe. A DPP tilo amene m'misonkhano akuti Kabambe chilichonse chimene amapanga iyeyo saziwapo kanthu. Zimene zija zimene amamuphunzitsa APM. Lero Amalawi asakunamizeni kuti Kabambe angasinthenso dziko lino ku nkhani ya economy. Akutero ta DPP m'misonkhano, pamene omwewo kale amati Kabambe ndi wanzeru, Kabambe angathandize, Kabambe amaziwa za economy. Kaletu sipanathenso nchaka, lero atembenuka. Ndekuti a DPP watingakhulupirire kuti zimene amakamba nzona kapena ndatambwali ndakathyali mwa iwowa olo chilungamo mulibe, mwa iwowo olo nyazi limodzi mulibe. Ndibwerekere mawu amtolankhani otchuka kwambiri pamayi pano, Wanda Kwenda Vivi Msisya, akuti anthu ena alibe nyazi olo limodzi mwa iwowo. Ena ali ndi manyazi koma ena olo nyazi limodzi alibe. Atsogoleri DPP alibe nyazi olo limodzi mwa iwowo. Dzana ali amamuchemerera Kabambe ali kwawo konko kuti uyu ndi dolo uyu, amamuyika mpaka na misonkhano yawo ma press briefing yawo a DPP kumchemerera Kabambe. Amaziwa economy amene anali governor amene nthawi yathu zimayenda amene pangota 6 months Kabambe watuka wakayamba chipani, wakalowa chipani cha UTM omwe yamba kutembenuka. Kabambe satha ntchito. Amalawi musamvere Kabambe amene ndi wabosa, amene mafigala amanama,
ameneyo a World Bank ndi IMF samkhulupirira mukamsankha amene dziko lino silisintha omwewo tingakhulupirire kuti anthu a DPP wa zimene amakamba ndizoona kapena ndakavuwevuwe. Nditaona Nelson Kabambe pano wasintha yemweyo ali ku DPP kuja amati apita ndi anzeru apita wamaziwa kulamulira nthawi yawo zinthu zimayenda. Lero Kabambe 6 months chifukwa ali muitemu wayamba kuti khalamba sizingaendese dziko, khalamba zimangogona, khalamba sizimayendesa iwo dziko, amendesa ndiyena, amendesa dziko linda achisale. Musavotera so khalamba, mukavotera nkhalamba mwavotera chisale akunena IPM. Kabambe omweyo ndekuti Kabambe yonso tingamkhulupirire amala angantenge Kabambe kuti amene ali serious akuti mukandisankha ine ndiziyenda pansi kuchokera ku State House kubwera ku Capitol Hill, ndiziyenda pansi kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe, ndiziyenda pansi kuchokera ku Lilongwe kupita ku Nzuzu kuti tiseve petrol. Who does that? Which president on earth does that? Kuti amayenda pansi kupita ku office ndi achoke ku State House wa pansi kubwera ku Capitol Hill, achoke mu Lilongwe wa pansi kupita ku Blantyre, achoke mu Lilongwe wa pansi kupita ku Nzuzu, achoke ku Lilongwe wa pansi kupita ku Chitipa, achoke ku Blantyre wa pansi mpaka na ku Kalonga. Who does that? Ndekuti Kabambe yu amalanga mkhulupirire mkona tu ine Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitoli Msonda ndikunena kuti chisomo chili nda chakwera ndi chisomo cha pa Mulungu ndi cha pa anthu. Chisomo chili ndi mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Reverend Dr. Lazarus Chakwera ndi chisomo cha pa Mulungu. Nkhondo izi akumenyera ndi Mulungu. Ndipo ndakhala ndikunena kuyambira 2020 kuti aliyense olimbana ndi Chakwera atha. Chifukwa olimbana ndi Chakwera akukhala ngati akulimbana ndi Mulungu, odana ndi Chakwera akudana ndi Mulungu. Palibe munthu anadana ndi Mulungu nachita survive. Ndithu pano ntheradi nonse amene mukufuna kudana ndi Chakwera popanda zifukwa mutha, anzanu ena atha, inunso mutha. Chifukwa nkhondo iyi si ya Chakwera, ndi nkhondo ya Ambuye wasokoneza wonse osusa. Ndikamanena kuti 25 September 16 palibe angachose Chakwera pampando, palibe angachose boma ila MCP. Siku ndingokamba nkhamba kamwa Ambuye akumandi yankhula ndikuwuzani mtundu wa Malawi kuti chenjerani. Nkhondo yatembenuka. DPP ifuna kuthana ndi UTM, APM afuna kuthana ndi Kabambe, UTM ifuna kuthana ndi DPP, Kabambe afuna kuthana ndi APM. Kumbuyo kwa Kabambe kuli mizwanya imene ikunena kuti ndithu pano ntheradi pano sitingalole ife kuti DPP ipite ku Nchewu, ku Central Region kapena ku Baraka, ku Eastern Region. Chifukwa DPP adaipanga ndi Bingu, ndipo Bingu mene amapanga DPP amadziwa kuti DPP ndi ya Lomwe, DPP ndi ya ku Thyolo, DPP ndi ya ku Mulanje, DPP ndi ya ku Phalombe, DPP ndi ya ku Kaya Kutuko, ku Lomwe Belt. Kotero kuti sangalole akuluakulu amulako wa Lomwe kuti amusire Gertrude ndi Chisale DPP sizingatheke. Pafa mzungu, pafa mzungu ye. Nkhondo isopano yalowa Amagedo. Iyi yalowa Amagedo. Iyi isopano ndi political civil war pakati pa DPP ndi UTM, political civil war pakati pa APM ndi Daliso Kabambe. Ife tilipe ndi Chakwera wathu pakona tungwayang'ana. September 16 2025 tizangodusa olopanda so alliance wazingobwera kuti yayi naonso aona kuti kulibe kwina umene tingalowere, tingoyikwera yomwe yawo Chakwerayi, tingokwera yomwe ya MCP. Chifukwa kutsogoloko akuona kuti palibe chipani chingachose MCP muno Malawi. Tikamati president ndiyo mwe Chakwera mpaka 2030 wo
tikudziwa chimene tikunena. Tikamati chipani cholamula chomwechi cha MCP mpaka 2063 wo tikudziwa chimene tikunena. Chifukwa nkhondo yalowana wa Magedo. DPP isosola imaliza UTM, APM amusosola amaliza Kabambe, ndipo UTM asosola amaliza DPP. Kabambe waponda mwala amusosola amaliza APM. Ife tili chete. Tsiku labwino, Ambuye akudalitseni. Shalom and Emmanuel.